Moilan tenap mei, hipak ngoipu jamshe tenappu Konyak taitam kong wangnang, tenappu ngaolan liang phanang. Moilan te ngaolan keng nyu jaitamnang. Congress woipa Rahul Gandhi ipu Bharat Jodo Nyay Yatra-a jahei jate wangshem phapu yoi jat li jing culture jeng she iyangki. MLA and advisor Zali Rio ipu Mini Hornbill Festival-a district level me ngohpu, taowa teman jing culture hei heritage jalo ne ngailak jingne ngohpu she iyangki. Manipur me Manipur Police Commando i hokpu me toipu Moreh me she iyangki. Moilan te ngaolan khoi jaitamnang. Bharat Jodo Nyay Yatra jing Congress woipa Rahul Gandhi menyih Mokokchung ngoipu Town Square Police Point pong me lakyange iye yatra jeng ipu jahei jate wangshem phapu culture ngohpu tüo jeng iyangki. I ipu tüo yatra kai taihe chingmei me ngohlak she BJP hei RSS lan teman country te mapu pangpu ngohyangki, imante okpu sheno me teilak she ngaoyang. Rahul Gandhi ünyu ipu teman jing Prime Minister lintepu wangpeng tu mong me teman tingte hango yelingpu she iyangki. Naga issue jeng-o jamnoiya pu serious ja she iyangki. Rahul Gandhi ünyu ipu Naga kahtalan phei meimeiye yengaope, meimeiya tai aso kema tüo issue-a aopu asolak she iyangki. Tüokheiya iye ipu ite ütinglakpu phei ngohkei hüyange mamshe iphei ütinglak ngoh kema tüo issue jeng-o okpu sheno solak she iyangki. Rahul Gandhi-e ünyu ipu teman Nagaland jing lam-a jamloiya ümeipu hüyange taowa jamloipu injustice ja she iyangki. Ünyu Manipur me hüshenne hokpu te Prime Minister Narendra Modi-e ngaolan ükek jao üngao ja she iyangki. Rahul Gandhi-e shekolan te politics join ne mengtüoh she ipu Nagaland te jumei wanmei peihu kema she iyangki. Rahul Gandhi-e ünyu Naga kahtalan-a jamloiya straightforward yang she iyangki. Hüyange iyo hüke mu Naga kahtalan kih-e ngohnangki she iyang. Advisor for Urban Development and Municipal Affairs Zali Rio menyih ipu government lante tüo Mini Hornbill mopu-a district level me ngohpu-a teman jing culture jalo ne ngailak jingne ngohpu she iyangki. Tüome panshipu Mimkut Mini Hornbill Festival-a Phaipichong village me ngohpu, tüome iye special case ne ngohpu she iyang. I ipu Mimkut-a Kukilan jing festival hüyange taowa government lan-e approve ne mengpu Hornbill Festival me she iyangki. Zali Rio-e ipu Kukilan-e development peilak jingne jamloiya jamyange ngohnangpu she iyangki. Manipur me Manipur Police Commando i toipu hüyange kahta i-a jamloi menge maiyapu hokpu me police lante attack ne mengpu Moreh me she iyangki menyih. Police lan-e ipu hisap ma Kukilan-e wangpu tüo hokpu-a she iyangki. Tüome mapu automatic rifle hei RPG bomb phüpyangki menyih som me she iyang. Manipur government-e lin shonpu Moreh te lipu kahta i püm hei jam maiyapulan tone peilak jingne she iyangki. Sheyange Moreh town me ngohpu nok ino lan she jak wünyangki. Tüome sheko ükhong ja ngaiyange security force te Moreh town me tenyangki she iyang. Hatüo news-a numan News on AIR app aji kema YouTube channel AIR News Kohima me jaine oklak. Chief Minister Neiphiu Rio-e khulang nyi salam phapu Tikhir jat lante social media me Rio-e ijing message me ipu tüo mopu ngohpu kai taiye mapu generation ngoilak jilalan te culture hei customary jeng shingne tamlak she iyangki. Rio-e nyo ipu tüo khulang nyi mopu kai taiye Tikhirlan iman yu jat lite moiman pheipu ne ngoh shi she iyangki. Viksit Bharat Sankalp Yatra, VBSY Rural-a menyih Pisu village under Thonoknyu block, Noklak district me ngohpu tüo program me VBSY jeng ipu tüome Hamara Sankalp Viksit Bharat-a CDPO M Laikumong-e ipu JJM, PMAY, PM Kisan, SHS, Ayushman Bharat hei Ujjwala lan iman jing hangke iman-e shange toishao lingyahpei tüo jing pungao jeng imante lingwange iyangki. Tüo campaign me Ayushman Bharat card-o register ne menge oklak she iyang. Tuensang District Administration lan-e kam coordinations meeting yahpu ngoikelak Republic Day jingne menyih tüo meeting me Deputy Commissioner Conference Hall me ngohpu toishao tampu yoi department lante tüo Republic Day meimeiye me ngoh kene she iyang. Tüo meeting me Deputy Commissioner Tuensang Litrongla Chongpi Ratsa officers lante Republic Day program me okpu shine moilan omne nganglak she iyangki. Ünyo i ipu officers lante imante phapu toishao okpu shine meimeiye linglak she iyangki. Phek me department coordination meeting ngohpu hajani Republic Day jingne tüome meeting-a DC Koko Mero jing chairmanship phang me taipu she iyangki. Tüome toishao me mapu department lan-e phapu she iyangki. DC-e ünyo khongkümpu head of officers lante mongphai yoi duty lingkei she iyangki. Tüo 75th Republic Day-a jamloi meiye hüyange hongli mongmeipu pei min shaokene she iyang. Moilante ngaolan ükengnyu no jam jai tamnang. Congress woipa Rahul Gandhi ipu Bharat Jodo Nyay Yatra ja hei ja te wangsam haopu yoi jat li jing culture jeng she iyangki. MLA and advisor Zali Rio-e ipu Mini Hornbill Festival-a district level me ngohpu teman jing culture hei heritage jalu ne ngailak jingne she iyangki. Manipur me Manipur Police Commando i hokpu me toipu Moreh me she iyangki.